Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Tym razem wracamy do wiru polarnego i znów sprawdzamy w kolejnych tygodniach, czy będzie ta zima, czy jej nie będzie. Dużo osób pyta, więc ja znów przeglądam modele numeryczne, znów przeglądam GFS-a, znów przeglądam ECMWF i spróbuję z Wami odpowiedzieć sobie na to pytanie. No i zacznijmy standardowo od wiru polarnego. Zobaczmy, co się będzie działo z tym wirem polarnym w kolejnych dniach. Tutaj do 10 lutego mamy odczyt i zobaczmy, półkula północna, tu nawet i my gdzieś jesteśmy w tym miejscu, natomiast zobaczmy anomalię. Czy jest anomalia dodatnia? Tutaj na czerwono było widziane, nam się manifestowało ocieplenie stratosferyczne. Ta anomalia dodatnia, ale ona jest bardzo słabo widoczna i zaczyna zanikać, a więc wir wraca z powrotem tutaj, gdzie być powinien i zaczyna znów się umacniać. Czy to jest dobra informacja? I tak, i nie. Ale zaraz Wam o tym powiem. Mamy tutaj ten wir polarny. Tutaj w tym momencie obserwujemy potencjalny kierunek i siłę wiatru na wysokości 10 hektopaskali. I generalnie im bardziej okrągły jest ten odczyt, im bardziej ten wiatr, ta cała strefa silnych porywów wiatru na tej wysokości jest spójna, tym mamy większą pewność, że ten wir polarny bardzo dobrze się ma właśnie nad terenami polarnymi. I tak właśnie jest. Nie widać tutaj żadnych rozłamów, żadnych pęknięć. To oznacza, że ten wir polarny znów zbiera to chłodne powietrze i zatrzymuje je nad tymi terenami Arktyki. Odczuwamy to w Europie? Odczuwamy to z prostej przyczyny. Jet stream, czyli prąd, czyli te porywy wiatru na wysokości 300 chociażby hektopaskali zaczynają, znaczy już tak nie meandrują jak wcześniej, zaczynają przyspieszać i to jest bardzo dobrze widoczne nad Atlantykiem. Tutaj mamy Ocean Atlantycki, mamy tutaj Hiszpanię, tutaj mamy Polskę i widzimy, że nie ma tu za bardzo meandrów, natomiast ten prąd jest całkiem silny. To też powoduje, że podsyła nam te niże wraz z systemami frontów atmosferycznych, uruchamia nam się cyrkulacja zachodnia, co też teraz doświadczamy, ponieważ w ostatnich dniach mieliśmy kilka niży, mieliśmy kilka frontów atmosferycznych, mieliśmy kilka incydentów wiatrowych, incydentów z silnymi porywami wiatru. Może to nie były wichury, ale jednak ten wiatr dawał się we znaki. W wielu miejscach kraju temperatury podskakiwały powyżej zera, nawet do 6, 8, a niektórzy mówią, że i 12 stopni Celsjusza, bo i faktycznie 12 stopni Celsjusza również występowało w Polsce południowo-zachodniej. Indeks NAO jest bardzo istotny w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach. I indeks NAO przechodzi do fazy dodatniej. Generalnie mamy dwie fazy, ja już o tych fazach mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, ale Wam tutaj przypomnę. Dla Oceanu Atlantyckiego indeks NAO jest tym, czym dla Pacyfiku El Niño i La Niña. Mniej więcej. Przy czym u nas indeks NAO opiera się na wyżu azorskim, który znajduje się najczęściej nad Azorami, i niżu islandzkim, który najczęściej znajduje się nad Islandią. Nawet w tym momencie możecie wziąć sobie jakiś model numeryczny i sprawdzić, czy nad Azorami jest jakiś wyż, czy nad Islandią jest jakiś niż. Od razu powiem, że nad Islandią jest jakiś niż. I tutaj bardzo istotna jest różnica ciśnień. Jeżeli wyż azorski oddala się od Hiszpanii, umacnia się, czyli ciśnienie w jego centrum wzrasta, a niż islandzki nad Islandią pogłębia się i ciśnienie spada, wzrasta nam różnica ciśnień między wyżem a niżem. To powoduje, że te niże wraz z frontami atmosferycznymi zaczynają wędrować przez Europę zachodnią, centralną, wschodnią i tam gdzieś nad Rosją. Natomiast często nad oceanem, nad Morzem Śródziemnym tworzą się antycyklony, jakby to powiedzieli fani pogody. Ja powiem inaczej, tworzą się wyże, tam jest pogoda wyżowa, zdecydowanie bardziej słoneczna i bardziej sucha. Tamtej cyrkulacji raczej nie widać. I to jest indeks NAO dodatni.
Indeks NAO ujemny jest odwrotnością, a więc zaczniemy od wyżu. Wyż azorski zaczyna nam się osłabiać, ciśnienie w jego centrum zaczyna spadać, a sam wyż coraz bardziej przybliża się do ciśniny gibraltarskiej. Nie mogę nigdy tego wypowiedzieć. No, przybliża się do Portugalii, do Hiszpanii. Natomiast niż islandzki zaczyna również słabnąć, a więc ciśnienie w jego centrum zaczyna rosnąć. Różnica ciśnień między wyżem a niżem zaczyna nam maleć. To powoduje, że te masy wilgotnego powietrza zaczynają płynąć coraz bardziej na południe i one przede wszystkim uderzają w Hiszpanię, też we Francję i w kraje znajdujące się nad Morzem Śródziemnym. Tam wtedy najczęściej są pogody niżowe, nad Chorwacją chociażby wieje burzowe jugo, natomiast wyżej nad Europą Zachodnią, północno-zachodnią, północną, centralną, wschodnią mamy dominację wyży i najczęściej spływ chłodnych mas powietrza z północy. Te chłodne masy powietrza chociażby spłynęły na początku stycznia, bo mieliśmy indeks ujemny, który jest widoczny tutaj w tym momencie. Spójrzcie sobie, tu jest 0 i tutaj mieliśmy w grudniu indeks dodatni i pamiętacie, jakie były święta? Były raczej bez silnych mrozów, raczej temperatury dodatnie. Potem nam ten indeks spadł, indeks stał się ujemny i wtedy z północy spłynęła do nas ta chłodna masa powietrza, gdzie w Polsce z zachodniej temperatury spadły nam do minus 20 stopni Celsjusza albo nawet więcej. No i teraz znów mamy indeks dodatni. To też widzicie, ponieważ na zachodzie temperatury dochodzą do 6-8 stopni Celsjusza. Teraz już mam nadzieję, rozumiecie, że ten indeks NAO jest bardzo istotny dla pogody w Europie. Indeks NAO w kolejnych wyliczeniach gdzieś tam w pierwszej części lutego ma zbliżać się do zera, aczkolwiek tu jeszcze nic nie jest pewnego, ale z indeksem NAO chociażby koresponduje model ECMWF. Dlaczego? Dlatego, ponieważ tu na tym wykresie widzimy widzimy ogólnie stan wiatrów zachodnich, tej cyrkulacji zachodniej. Jeżeli ten wykres zbliża nam się do zera, to cyrkulacja zachodnia zostaje zatrzymana, mamy wtedy konkretną blokadę wyżową i wiecie, jak to z wyżami jest. Spływ chłodnych mas powietrza z północy, ale tutaj w tym momencie tej blokady wyżowej nie widać i widzimy do 14 bądź 15 raczej spójne wyliczenia i widzimy, że ta cyrkulacja zachodnia nadal będzie się utrzymywać. To widać też w anomalii średniej temperatury z modelu ECMWF-EPS, bo widzimy w tygodniu 5, czyli do 4 lutego, anomalie dodatnie, więc te temperatury będą powyżej zera i to dosyć mocno, co też na tych kolejnych wyliczeniach widzimy. Co prawda tam gdzieś te temperatury spadną delikatnie poniżej zera, ale nadal jest to anomalia dodatnia. Od 5 lutego widzimy delikatnie już widzimy zmianę na anomalię ujemną, ale nadal nie są to duże wartości, więc nie spodziewamy się jakiegoś konkretnego mrozu. Troszeczkę większa anomalia jest od 26 lutego do 3 marca. Średnia temperatura powietrza tydzień 5, czyli do 4 lutego, prawie w całym kraju będzie to powietrze, będą to temperatury dodatnie. 6, 7, delikatny mróz, ale nadal nie widać jakichś silnych spływów mas powietrza. Do 3 marca nic takiego na razie nie widać. Jeśli chodzi o średnie temperatury minimalne, to tutaj tydzień 5 prawie z temperaturą dodatnią, raczej z temperaturą dodatnią na zachodzie, ale z delikatnym mrozem na wschodzie. 5, 6 tydzień, tutaj troszeczkę większy mróz na wschodzie Polski, co jest też naturalną rzeczą. 8, 9 nadal z delikatną temperaturą ujemną na wschodzie Polski, ale mimo tego nie są to jakieś mocne spływy chłodnych mas powietrza poniżej minus 10 stopni Celsjusza chociażby. Prawdopodobieństwo w procentach wystąpienia temperatury minimalnej poniżej zera do 4 lutego nie jest wcale takie duże prócz północnego wschodu, ale potem w kolejnych tygodniach już ta szansa jest większa, szczególnie właśnie na północnym wschodzie Polski.
tego wykresu, znaczy z tych wyliczeń można jasno zaobserwować, że najniższe temperatury będą na północnym wschodzie Polski, w województwie warmińsko-mazurskim, w województwie podlaskim, lubelskim oraz w górach. Tam ten mróz będzie oczywiście silniejszy. Tydzień 5. Anomalia dodatnia, więc temperatury powyżej normy. Tydzień 6., 7. i 8. to są temperatury w normie, natomiast ten tydzień 9 będzie delikatnie tygodniem poniżej normy. I to mnie, wiecie, moi drodzy, martwi najbardziej, bo silny wir powoduje, że teraz w tym momencie temperatury będziemy mieli całkiem przyjemne, trochę zgniłe, jak to się mówi, temperatury dodatnie. Natomiast w momencie, kiedy ten wir będzie się rozpadał, zacznie do nas napływać chłodne powietrze i cały czas ten kwiecień 2024 roku, według prognoz widać, że jest na tą chwilę z temperaturami poniżej normy. To by korespondowało z tym wyliczeniem, które tutaj jest widoczne, a więc poniżej normy już marzec. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Trzymajmy kciuki po to, znaczy na to, żeby ten wir polarny nam się szybciej rozpadł. Najlepiej pod koniec lutego, na początku marca, no to ten kwiecień by na pewno wyglądał lepiej. Temperatury dla kolejnych dni zobaczmy dla Lublina. Widzimy, że temperatury raczej dodatnie, delikatne mrozy w nocy mogą wystąpić 29, 30, 31, a potem to już jest miszmasz w wyliczeniach, więc tutaj nawet nie zwracajmy na to uwagi. Kraków tym razem bardzo podobna sytuacja, więc temperatury dodatnie, ale już gdzieś jak od 29 noce będą poniżej zera, ale to nadal -2 do -3 stopni Celsjusza. Potem mamy znów rozstrój modeli numerycznych, więc na to nie patrzymy. No i Wrocław. Wrocław jak to Wrocław, południowy zachód, tutaj te temperatury będą najwyższe, więc północny, no inaczej, więc te temperatury będą dochodziły do 8 bądź 10 stopni Celsjusza w dzień, ale w nocy będą spadać do 1 bądź 2 stopni Celsjusza. Warszawa, temperatury, tutaj już te skoki są mniejsze, od 4 do 5 stopni Celsjusza i potem mamy już znów rozstrój modeli numerycznych. Dzięki, moi drodzy, za to, że byliście razem ze mną i tutaj omówiliśmy sobie ten temat wiru polarnego. Jeżeli chcecie, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie.